tughliqu babal ghina wa taftahu babal faqr. Berorientasilah hidup miskin. Jangan orientasi hidup kaya. Kunci ingin hidup kaya, siap hidup miskin. Na galak kaya? Alah. Silakan kaya, tapi jangan galak. Kita harus suka miskin. Kaya, mandum siap kaya. Nyang hana siap keu gasien. Ya kan? Hebat manusia siap miskin. Mereka akan menjadi orang baik, mereka akan jadi orang benar karena siap miskin. Kenapa jadi koruptor? Kenapa menghalalkan segala cara? Kenapa menzalimi? Karena ingin kaya. Nanggroe nyoe reuloh karena manusia nyoe mandum hawa keu kaya. Untuk kaya nyan niet ata haleue, le bahareuem jih. Maka Allah peugah lam Al-Quran, "Qul la yastawil khabith wat thayyib walau a'jabaka kathratul khabith. Fattaqullaha ya ulil albab, la'allakum tuflihun." Muhammad, katakan bahwa tidak sama yang kotor dengan yang bersih. Walaupun kamu kagum dengan banyaknya yang kotor, tapi tidak sama. Masih bagus yang bersih, walau sedikit. Takut kepada Allah, maka siap miskin. Nyan insya Allah akan menjadi orang baik. Tapeucarông ureuëng tapeurunoe nyoe jadi orang pintar, tapi tidak siap miskin, orang pintar yang jahat. Orientasinya cuma materi. Nyoe péng saja lam ulée. Lam ulée péng saja. Peureulée geulakoe pih inong péng. Ha, péng saja lam ulée. Kon geulakoe peureulée, nyang penting péng. Dudoe kon péng meupéng-péng. Ka gampang digoda, gampang dirayu, keunak tipu. Kenapa? Orientasinya materi, orientasinya kaya. Tapi meunyoe siap miskin, hidup miskin, malah senang dengan kemiskinan. Itu lebih baik. Cuma tantu ka kaya, kiban taneuk peugah cuma ka kaya. Hawa keu gasien, man ka kaya, alah ka keu. Nyan seunang udeb kan? Ya kan? Siap miskin. Untuk apa kaya? Yang halal pun tidak suka, apalagi yang haram. Tapi meunyoe orientasi ingin kaya, tunggu waktunya jadi penjahat. Tunggu waktunya jadi penipu dan menzalimi orang lain. Jeuet keu penjajah. Hai menjajah goe ya. Pakon? Karena orientasi menjadi orang kaya. Ureuëng beriman yang penting kaya ilmu, kaya amal. Kaya amal lebih penting daripada kaya harta, kaya ilmu lebih penting dan lebih mulia dari kaya harta. Ilmu bermanfaat sampai ke akhirat. Amal bermanfaat sampai ke akhirat. Harta adak jai that hana tatu'oh nikmati. Ie saboh blang, ie seumayang teutap saboh.